Evidente, bon dia, so vive directo for di ex Centro Médico San Nicolas, cu awor ta Departamento di Asunto Social su departamento. Conversando e mainta cu e directora. Señora, bon dia, bo nomber completo. Ki ta ocasion awe cu nos ta wak tur e fundacionnan presente awe? Bon dia Bamboo, bon dia prensa. Nos ta masha contento mes cu bosan ta a ricibi nos invitacion y bosan ta akinan awor akinan. Mi nomber ta Tasri Sierra, mi ta waarnemend directeur di Sociale Zaken. Cu honor mi tin cu bisa cu awe ta un actividad hopi importante pa nos, na unda cu nos ta yama Topa Mi Na Mita. Kiko esaki ke men? Nos tin diferente instancia social riba e tereno social na unda cu nos ke trece dilanti concientisacion, comprendimento di kiko tur e e departamento social ta haci y e otro departamentonan tambe y nos tin scol tambe na unda cu lo ta bay bin cu diferente informacion Hopi importante na loke nos ta yama prevencion, pa informa pueblo di Aruba por medio di media, por medio di boso, pa bosonan tambe ta na altura cu bosonan tambe por trece e informacion ey dilanti eyfo na na nos hendenan na unda cu pa diferente problemanan social cu bo tin, na unda bo por yega, na unda bo por bay, kico bo por haci y kico tur tin cu ta ofrece. Pasobra tin biaha un persona no sa kico tin eyfo, pero por medio di esaki nos ke tuma e oportunidad pa trece esaki dilanti pa Pa mas informashon i konsientisá di kiko tur tin eifonan ku por yuda, e por ta di e por ta di finansiero pero e por ta mental tambe i nos tin tur hende presente awor akinanan, aki trasnan den e karisol akinanan solamente pa duna e informashon pa prevenshon. Des awe basikamente ta pa pueblo komprendé ku si nan mester kualke ayudo nos tin sufisiente profeshonal i stansianan kla pa disponibel pa yuda nan e ora. Korektamente, asina mes. I aktualmente mi tin diferente kolega tambe ku lo bai papia i lo bai duna e informashonnan ku nan tin i despues bosnan tur ta wòrdu invitá pa pasa na tur e tèntnan pa por haya mas informashon spesífiko ku ta hopi importante i relevante pa e pueblo di Aruba por haya. Kon bos ta bai yega na e barionan? Mi sa ku bos ke yega na e bario ku tin bia nan no ta durf di buska e ayudo. Tin un plan awor ki director tin un plan riba esaki? Sigur ku si. I nana mi ta bai laga na mi kolega, mi tin e departamento di Sentro di Hopi i Mucha ku lo bai duna e informashon. Yvonne Bermudez. Masha danki. Yvonne Bermudez, bon dia. Konta nos kiko ta boso ròl i e dia di awe, ki ta e mensahe ku boso ke yega na pueblo awe? Bon dia tur hende. Bon dia, mi nomber ta Yvonne Bermudez, mi ta coordinando Centro pa Hoben y Famia. Awe nos a uni na e demas hunto cu e demas instancianan y Directie Sociale Zaken pa nos trece un mercado di informacion di tur e diferente instancianan cu tin pa Konsientisá i informá pueblo, no solamente pueblo pero tambe prensa ku tin vários instansianan eifó, por nos ta drentando e temporada di Pasko, ta temporada di ya ku nos ta bai selebrá pero tambe tin ora nos tin difikultat den e temporada aki pasobra hopi emoshonnan por bin ariba, nos por tin problemanan finansiero, pa esaki nos kier informá i nos a trese tur instansianan huntu awe. pa duna informashon na prensa, pa medio di prensa i pa komunidat over di tur loke instansianan tin pa ofresé. Ok, awo kon boso ker, kon boso ke yega na e pueblo mes? Pasobra tin bia e bergwensa ta un kos grandísimo, awo ki mes ta wak yen di famia ta pasa den momento, kon, kon boso ke yega, kon boso ta bai touch e hende ki pa nan komprendé, nan por tin konfiansa den bosonan? Ok, babu, wak, nos sa ku e no ta fásil, nos sa ku tur hende tin tene difísil. E instansianan pa aña binti binti tres nos lo kier ta mas serka di tur hende den e barionan. Nos lo bai ta serka den e sentronan di bario tambe trahando ku diferente organisashonnan pa ofresiendo diferente proyektonan pa asina ku komunidat por ser konosí ku nos tambe mas di serka. I tambe por traha huntu ku nos i asistí na aktividatnan ku tin ora ku nos tin ora nos tin pa ofresé. Tin un plataforma digital òf un number spesífiko, un liña, nos yama un liña dirèkt ku por haña tur informashonnan òf esaki ta bai atraves di Departamento Sosial? Departamento Sosial tin su number di sinku dos ocho djes un sero sero. Tin Sentro pa Hoben i Famia ku tin su number di sinku dos ocho djes dos sero sero. I mi ta kere mas mas lat lo pasa bishita e diferente instansianan ku tambe tin nan number i nos ta invita e pueblo ku no warda te ora ku tin problema. Nos ta desea pa e pueblo bin na momento ku tin pregunta. No warda e baka hoga, no warda ora ku nos no ta mira solushon, nos kier pa yega trempan, nos kier pa bin pa buska informashon kiko kada instansia tin pa ofresé i na momento ku bo tin un problema bo sa na unda pa akudí. Danki. Bon dia, mi nomber ta Miriam Illich, mi ta trahadó sosial na Departamento di Asuntonan Sosial di área di pariba di brug, dus San Nicolas. Promé ku tur kos mi ta ta kier a gradisí boso pa boso presensia. Prensa ta un órgano hopi importante den nos komunidat. Bosnan ta e orea i boka di pueblo. Bosnan ta drenta tur kas, skol, famianan. Dus pa mi ta sumamente importante ku Por medio di boso e informacion corecto por drenta pueblo. Manera boso por mira nos dus Departamento di Asuntonan Social hunto cu Centro pa Hoben y Famia a organisa un tremendo carusel na unda tin hopi instancianan cu ta cooperando tremendamente cu nos. Dus p'esey pa nos ta un logro grandi te cu awor. Ami ta forma parti di Guia Social, esei ta un departamento di asuntunan sosial. Kiko presis nos ta duna? Mi ta bai mantené un tiki simpel ku e informashon por ta korekto i fásil pa tur hende komprondé. E palabra ta papia pa su mes, nos ta duna guia. E guia ku nos ta duna ta no solamente a base material, pero tambe inmaterial. Kiko mi kier men kesei? Material por nifiká ayudo ku comestibles, vivienda, ora hendenan tin problema cu sea awa coriente, tambe inmaterial cu ta basa mas riba e parti emocional. Manera nos sa desde covid of despues di covid hopi problemanan extra a bin, problemanan financiero, pero nos no por descarta e parti di emocional. Hopi hende ta a perde trabou, yunan ta rebeldia. Anto pa kontestá un parti tambe di Babu su pregunta di aworá ta kon nos ta pensa pa reach out. Nos ta bin for di un pueblo, un komunidat ku hopi bèrgwensa, korekto manera bo a menshoná. Dus esei nos tin ku purba kibra. Di ki forma? Di mas outreachend posibel. Dus si e situashon no ta yega serka nos, nos tin ku purba yega serka dje. Den ki forma? Por ehèmpel karusèl. Dus no solamente. E klientenan tin ku yega serka di nos, pero nos tin ku yega serka dje. E palabra òf e frase topa mi na mitá, na ingles nos ta bisa meet me halfway. Kiko esei ta nifiká? E persona mas importante den ful e proseso di guia ta e kliente. Nos komo trahadó sosial ta forma parti di e show. Pero babu si abo tin un problema, esei ta nifiká abo tin ku bin kuné, pero e gran parti ku abo, dus pa solushoné abo mester ta dispuesto duna part bo parti pa nos por yega na e solushon. Dus trahadó sosialnan t'ei, wèlzijnswerkernan t'ei, trahadó pa hóben t'ei pa yuda na guia sosial, pero e aktor mas prinsipal ta e kliente mes. Dus mi ta duna ehèmpel. No warda tambe, por ehèmpel, te ora bo tin dies atraso di awa pa bo aserká guia sosial. No, bo sa kaba ku bo ta den un situashon fastioso ku e un di dos yega bisa kon boso por intermediá pa nos. I manera mi ta bisa tambe e responsabilidat ta keda serka e persona. Nos t'ei pa si bo lèsenar ta plamá, nos t'ei pa bisa oke, ban organisá esaki. Dus nos no ta esun ku tin ku solushoná e problema, nos ta parti di e Solucion, nan mi pone asina. Dus atrobe guia social ta hopi amplio, e parti emocional manera mi a bisa nos ta nos ta duna sosten di dje, pero tambe e parti inmaterial. Pa San Nicolas, kon ta aki riba no? Bo ta handle aki riba to? Pariba di brug, dus en principio Balashi bin ariba, korekto. Kon ta yendo aki riba no? E hendenan ta buska ayuda, e hendenan ta aserka boso no komo departamento? Wak, semper bo tin un grupo ku ta dispuesto pa bin i duna pidi pa e yudansa. Nos ta purba di los di e grupo ei di aserká esunnan tambe ku no kier yega. Pasobra e problema t'ei òf e situashon t'ei pero djis e mester wòrdu solushoná. Anto hopi biaha nos ta keda den kas ku e problema sin sali kuné. Anto nos ta sinti ku no tin solushon. Babu, mira mi tras kuantu hopi instansia, kada un ku nan propio ekspertisio, kada profeshonal riba nan tereno. Dus hopi bia tambe klientenan por haña e komo ta bisa e feeling ku nan ta wòrdu mandá di e kashi pa muraya. Dus nan ta bin Sociale Zaken pa un yudansa, nan ta bisa, ya, pero awor ki nan manda mi Voogdijraad. No. Kada departamento tin nan ekspertisio. Dus na momento ku e trahadó sosial, e trahadó pa hubentut ta sinti oke, nos tin ku traha huntu ku otro departamento, nos ta aserká e otro departamento, instansia ei dus pa kolaborá ku e situashon. Danki. Bon dia, mi nomber ta Noemi Maduro, mi ta trahador social di Eerste Lijn di Departamento di Asunto Social. Mi ke bai heel en kort riba e parti di nos grandinan. Esei ta algo hopi grandi den komunidat, den tur e distrikto nos ta mak mei ku hopi kaso ta keda bin dilanti di un famia ta aserká nos, yuda nos pa nos grandi drenta kas di grandi. Pero nos ta hasi, nos ta kombersá ku e famia, nos ta kombersá ku e grandi, nos ta hasi un intake, un assessment pa wak en bèrdat e yudansa. Pasobra semper nos ta bisa, tempu nos tabata chikito, nos mama i nos tata ta wak pa nos. Ora ku nos bira grandi, e ròl ta kambia. Nos ta responsabel i e ta un deber di nos pa wak pa nos grandinan. Anto nos ta bisa e ora ei ku mester tin un samenwerking huntu, nos stei pa yuda, pero konhuntamente ku e famianan. I nos ta wak e ora ei aserkando e kasnan di kuido, Pa wak en berdad kiko ta e ayudo ku mester. Pasobra hopi biaha no ta pa djis hinka e grandi den kas di grandi. Nos tei, Sociale Zaken tei pa konhuntamente forma parti di un situashon ku por presenta babu, pero nos tei pa yuda pa ku solushon. E solushon ta famia ta bin kuné. Anos ta un parti ku ta yuda sostené pa yega na un solushon a korto, medio òf largo plaso. Pero hopi biaha tambe famia mes no ta na fabor pa su grandi wòrdu yuda. Segun nan esei ta e manera ku Na mes ta hende lento, esei tambe ta un problema ku bos ta konstatá? Sí, anto einan mi ke yega un parti riba dje lei ta bisa ku e siudadano ta responsabel pa ku su mama ku su tata. Si un grandi babu, mi ta duna un por ehèmpel, abo tin bo mama ku bo tata na bida, oke, bo ke pa nan bai pa kas di grandi, nos ta mustra abo babu ku bo ta responsabel pa bo grandi. Nos ta hasi un finanselo toetsing pa wak si en bèrdat bo mester di yudansa, anto nos ta mustra bo riba e responsabilidat ku abo tin. Si e grandi no tin mama, no tin, no tin, no tin, sorry, no tin yu, no tin niun famia, e ora e ta un responsabilidad di gobierno pa yuda den e caso aki. Ok, masha danki. Bon dia, mi nomber ta Shakira Maduro, mi ta hefe di e seccion di abogado liber. Nos ta ei pa brinda servisio pa esnan di ménos rekurso, manera ku ta ful nos kliente di Sociale Zaken. Si bo haya bo den un problema hurídiko, sea nan a kumsa un kaso kontra bo òf abo kier kumsa un kaso, semper nos portanan ta habrí. Kon tal bo topa nos mitá kaminda, abo mester kumpli ku tur bo rekisitonan ku nan ku nos pidi. Anto ora nos por wak si bo ta bini na remarka pa un abogado liber. Konta nos ki ta realidat. Wak, e tardansa ta debí si abo mes ta kumpli ku e papelnan. Si abo tarda pa trese bo papelnan, anos no por wijk af di nos beleid. Dus anos tin ku wara pa bo trese bo papelnan. Pero tur kaso ta mará na un término. Ke men, promé ku esei pasa ku bo pèrdè bo chèns, nos lo avisá bo. Pero e ta tarda mas bien pasobra abo mes no kumpli ku bo rekisitonan ku nos ta I pidi. esaki ta debí na e persona tin ku trese ki, por ehèmpel, ki papel, por Payslip, ehèmpel. papel di belasting, dependé e tipo di kaso e tin E ku buska proseso sierto. pa e kane pa e abogado liber. Korekto, korekto. I basikamente tur kaso bos ta atendé di tur famia? Kasonan sivil i kasonan penal mas tantu nos ta atendé. Kasonan di famia ta kai bou kaso sivil. I boso man ta hopi drùk den e kasonan aki komo un departamento? Sí, nos ta hopi drùk, pero nos por handle e te ke awor aki nan. I ken ta e grupo ku mas bos ta yuda? Hende grandi, hende yòn, hendenan? Bo sa e ta entre e range di, bo por bisa hendenan ku ta den den e range di hendenan ku ta trahando. Dus hendenan diesocho pa kuarenta, sinkuenta aña. Ta depende e tipo di kasonan tambe, no? Bo ta yuda hendenan tambe, por ehempel, ku ta tin nesesidat ku no tin trabou? Bon, pa abogado liber ta. Di debe, mi ta hablando di debe, Sí, nan sí, ku kosnan sí. ku di biaha ta bin kasonan di Sí, sí, kort, tur kaso, tur kaso asina nos ta yuda. Tem, basikamente kon a bai ku binti binti? E tabata mas pisá ku e añanan anterior? Binti binti ta un ka, un temporada basta rustig eigenlijk. Ta binti bintiun ta unda ku tur e kasonan a man'é brota. Sí, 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 sí. Oké, e ora kon nan por komuniká ku boso? Korektamente, sea na na e number di telefon sinku binti ocho djesun sesenta, riba djamars i djaranson nos ta hasi sita henter dia, anto nos tin nos email tambe ku nan por kontaktá ku nos. Danki na bo. Mi ta Rudy Wessner, mi ta di e sekshon Sosten Finansiero, mihor bisa bijstand òf onderstand manera nan ta yam'é. Nos ta e parti nos bisa mas importante na momento nos ta Papia di sosten finansiero. Nos sosten finansiero ta wòrdu duna temporalmente, spesialmente hendenan ku a pèrdè trabou por akudí serka nos. I tambe nos ta yuda e otro hendenan ku di un manera òf otro tin ménos na entrada. Awor, kon hopi tin demanda, tin hopi petishon? Konta nos un poko di esaki. E demanda ta varia, tin temporada e por ta haltu, e por ta abou. Awor ke ta basta abou. Nos por bisa ku despues di covid nos tabata hopi atrasá ku algun petishonnan, pero nos a logra update esei i awor ke nos ta kore normal lokual ta e petishonnan. Kua ta e grupo ku mas bos ta haya petishon pa bijstand? Hende hoben, hende grandi? Awoki e ta varia atrobe, e ta varia di ban bisa di 35 aña pa 50 aña. E grupo grandi ku ta bin awo ta hendenan ku ta parsialmente inkapasitá, eseinan ta e grupo ku ta kresiendo. Awo, konta nos un tiki, esaki ta hende ku no por haya trabou? Kiko ta stroba hende haya trabou? Estudio, falta di konosimentu, kiko ta stroba? Esaki ta dor ku nan ta parsialmente inkapasitá, anto n'e momento aki mi ta kere labor anto òf Departamento di Progreso Laboral, dus DPL, no tin un ban bisa un maneho kon pa pone hendenan aki ku tin un deskapasitashon hopi bou. Ban bisa un persentahe ku nan no por traha, un persentahe si nan por traha, anto esei ta hasi ku awoki nan no tin lugá pa nan traha. Right, danki na orde si. Bon dia, mi nomber ta Jane Bueno Guzman Hoofd, mi ta directora di Abraham de Veerschool. Mi a worde invita pa papia di parti di school na unda cu nos ke trece informacion tambe cu hunto cu e mayor nos por logra hopi pa nos muchanan, pa nos hobennan. Esey ke men paso e mayor ta e prome yama, e eerste lijn manera nan ta yama, y si e mayor semper avisa cerca nos, nos por sigui traha y si e mayor tambe coopera nos por sigui traha y yuda e mucha mas cu nos por. Pero ki ta pasa? Mi tin 28 aña caba den e trabou di educacion y mi ta wak un un switch, un cambio. E cambio ta cu añanan atras bo tabata haya un mas un social controle cu ora cu e mucha bay cas e tin por ta su mama ainda na cas of su wela hasta bisawela, bisiña cu tabatin control riba e muchanan. Awor aki mayornan tin cu traha of kisas hasta dos trabou y ban wak otro aña cuanto trabou mas mayornan tin cu bay haci pa nan por paga nan situacion na cas, tur e conan cu nan tin cu paga y esey ta haci cu mayornan no no cu nan no kier pero nan no por y nan no tin e tempo pa ta cu nan yunan. Anto esey ta e parti na unda anos tin cu traha hunto cu mayornan pa asina mayornan ta mas consciente y ta mas responsabel cu nan yunan y nos ta compronde pasobra nan tin cu traha pero banda di esey awor aki e mayornan kier educa nan yunan pero nan no ta educando nan yunan mane debe ser pasobra media ta educando nan yunan. Media, game station, play station, tur sort di station y nan ta haya, nan ta wordo overspoeld door di informacionnan, bon, malo, pero hopi biaha malo y esey ta haci hasta fake news y esey ta haci e ora ey cu e alumno ta cay den un ansiedad y nan no por biba sin e telefon. E telefon ta zorg tambe cu nan tin manera un amigo, un persona serka nan, pasobra nan ta sinti nan mes nan so, i e telefon aki no ta, ban bisa, e ta un hulpmiddel, e ta un algo bon, pero si bo sa kon pa us'é, e ora ei e ta yuda bo bon, pero si bo no sa i e hoben ainda no tin full e skills desaroyá kon pa usa su telefon, anto einan mayornan tambe tin ku hunga un ròl i no djis kumpra artíkulonan karo pa asina e zus eigenlijk e bashí ku e mayor kier yena di no ta presente den e bida di su yu. Anto esei eigenlijk skol komo un driehoeksverhouding nos ta traha ku mayor, alumno pa nos logra e mihó pa nos muchanan. Ke men mayornan akudí na e skol di bo yu ora bo ta den un pretá, den un situashon difísil, no keda keto pasobra skol t'ei tambe pa yuda te unda ku por. Bon, masha danki. Ku yen kos, anto tin biaha mi mester bisa no, eigenlijk bo mester ta na sociale zaken. Dus mi por stream door, mi por papia ku nan, mi mi tin hopi bon band, mi eksperensia ku sociale zaken ta bon, ora e hendenan bin ki nan, òf si nan bai einan na na sociale zaken promé, anto despues bin serka mi, mi semper ta raadpleeg bèk na sociale zaken pa nos por traha huntu pa resolvè e problemanan di San Nicolas. Dus Pa mi e ta hopi importante pa nos sigui ku e banki, anto mi ta hopi kontentu pa wak ku. ku Sociale Zaken ku hopi otro instancianan huntu awe ta trahando huntu pa e informacion por yega unda tin ku yega. Danki. Terry Veronica Gumbs y mi ta director di e Dependance di San Nicolas pa Minister President. Bon dia mi amigonan di prensa, mi nomber ta Alvin Molina, felis djaweps Aruba. Mi ta miembro di Parlamento di Aruba y como un candidato di Pariba di Brug sigur mi ta hopi contento cu Sociale Zaken San Nicolas a organisa e carusel aki. Mi mes tin un background di husticia, binti y pico aña den polis y semper mi ta bisa si cu Pa ku seguridat tin hopi mas ku ta ku ta kome bebe ku solamente hustisia, solamente gara buf. Si bo ke ègt bai na e e rais di di seguridat den un komunidat bo mester bai na e famia, bo mester bai na e kas. Pasobra einan e orígen ta, einan e seguridat ta wòrdu kreá di bèrdat. Un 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 hogar ku ta safe, un hogar ku ta provide kuminda, seguridat, enseñansa pa e hóbennan i pa tur ku ta biba den e kas, ta un hogar ku ta trese seguridat tambe den komunidat. Dus nos tin ku sigui invertí den e e parti sosial. Eigentlik ta un mas, tin un enseñansa. Esei ta eigentlik e trinity di seguridat. Esei ta hustisia, enseñansa i e área sosial. Si pa gara un buf mes, bo mester di di komunidat pa duna bo informashon pa aportá pa e un hende ku a kometé un akto penal yega na hustisia, imaginá pa e parti sosial. Un departamento sosial no por hasi esei riba su mes. Awor ei a wòrdu bisá kaba bo mester di e komunidat henter pa krea un ambiente sosial saludabel. Anto pa bo por hasi esei bo mester tin un bon relashon ku komunidat. Anto p'esei mes un karusèl asina ta yuda pa no solamente e departamento sosial por trese e mensahe dilanti, pero pa komunidat por sera konosí tambe ku e trahadónan sosial. Pasobra te ainda, anto mi por maginá esei tambe, pa no pa tur hende ta un stap fásil pa buska ayudo di ki forma ku ta. Laat staan pa un ayudo ku bo mester den bo mesun kas, den bo mesun hogar, den bo mesun famia. Anto esei ta trese un sierto di konfiansa ku bo mester tin no solamente ku e departamento, pero ku e hendenan, e hendenan, e personanan ku ta traha pa e departamento, ku bo konosé e kara, ku bo konosé e karakter di e persona, ku ta papia e mesun idioma ku bo, ku konosé e situashon den bo bario, pa bo por ègt, ya, Duna di bo parti, buska ayudo pa nan por ayuda bo y asina eigenlijk e e parti social den e comunidad por bira miho y ami no por keda mi por yuda di bisa asina e siguridad den e bario tambe por mehora. Dus sigur un danki na tur e trahadornan di e departamento social di San Nicolas, un pabien tambe cu organisa esey y ohala e no por ta delaster. Anto sigui di busca e contact cu pueblo, pa sin sin pueblo nos no por yega nada, logra nada cu un departamento di gobierno, anto sigur no den e area social. Masha danki. Bon dia, mi nomber ta Jaseline Kelly, vocero di Departamento di Asunto Social. Awe mainta mi ta clausura e parti oficial, alaves invita prensa pa bishita e butenan nos tras. Nos tin un bunita kolaborashon di mas o ménos diesinku instansia awe mainta presente pa duna informashon. Nos a duna hopi informashon awe mainta. Mi ta kere e meta prinsipal ta keda pa no warda te na último momento pa akudí pa ayudo. Si bo ta nota kosnan diferente, kosnan no usual den famia ku bo yunan, por fabor buska informashon, buska ayudo. E instansianan aki tei pa duna guia, pa duna konseho, pa duna sosten i esei ta importante. Aserká nan, puntra nan pa esaki, ta habrí pa ayudo i sosten i konseho i mi ta kere hasiendo esei ya kaba nos ta asina kumpliendo ku nos meta di awe mainta. Mi kier a invitá, ya, mi kier a duna boso danki pa a risibí nos invitashon, pa tur e prensa presente. Nogmals pasa bishitá e butnan patras i nos ta sera. E parti ofisial asina aki. Masha danki.